wantah asiki panyembrama atur saking titiang pinaka pangenter, kaping kalih pacang wénten panyembrama atur saking Ketua PBMM Kota Denpasar, nglantur raris pacang wénten pamungkah saking PBMM Pusat, wénten doa selanturnyané, wusan punika wau pacang kalanturang indik pidabdab nganinin indik kajang. Inggih, nénten red-red iraga sareng sami, nunas paica pacang ring Ida Hyang Widhi Wasa, Hyang Parama Kawi, kaduluran antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Om. Matur suksma majeng ring pangenter acara druéné, Jero Mangku, sané singgihang titiang, sané suciang titiang, Jero Gedé, Anglurah Bendésa sané prasida rauh ring genah sané becik puniki, prasida jebos, abebos puniki mapaica pawarah-warah ring semeton Denpasar, sahananing indik punapi tata titining mamargiang ngreka kajang sakadi punika jantos jebos sané kamargiang. Acara puniki wantah kaselenggara wantah support semeton sareng sami. Niki betul-betul gotong royong puniki. Titiang angayubagia pisan. Tiang sampun khawatir di awal. Prasida ya kalau magi kan kamanah tiang. Ternyata puniki pasuécan Ida lan Ida dané sareng sami puniki suéca yang bakti puniki mamargi becik antah niki. Nénten kakurangan napi-napi niki mawantah minab titiang mani sekejap puniki. Tiang nénten menyangka puniki. Para semeton titiang sareng sami, niki acara puniki titiang ngaturang suksma majeng ring Jero Bayu puniki sané nuénang genah. Nika nénten titiang lali. Ragané bakat support ragané puniki genah. Ragané wantah dados ketua satu di Denpasar. Ragané nénten prasida rauh secara lahir batin menyampaikan terima kasih kepada beliau atas terselenggaranya acara puniki. Rauh ring kecamatan titiang ucapkan terima kasih sampun prasida mamargiang ki manyobiahang puniki wiakti druéné. Sahananing napi sané mawasta kajang Bendésa Manik Mas, akénang sampun peni, sadalam-dalamnya, sedetail-detailnya. Napi mahawinan sapunika. Riantukan puniki ring Jero Gedé sampun seorang praktisi kajang puniki. Sampun mamargiang makuéh-kuéh genah puniki ring sajebag Bali puniki, ring semetoné utaminipun. Lan ragané sampun secara intelektual beliau mendalami di bidang agama. Majeng nénten lali titiang ring Pak Nyoman. Panggilan ya, Pak Tiang Sesuk. Terima kasih untuk sound system. Ten wénten niki ten prasida margi suksma pisan, ya. Sareng semeton lianan sané mensupport acara puniki, dan tiang wacén niki akéh niki semeton sampun mensupport link WA sampun tiang sobiah, matur suksma ring para donatur sareng sami. Semeton sareng sami, angayubagia pisan titiang niki. Semeton sareng sami puniki, pamungkas ring mangku sareng sami, ring tempat yang bersejarah puniki, gitu. Napi ngawit tiang tempat bersejarah? Yén ten ada tempat niki, PBMM nawi ten wénten. Satu-satu PBMM terbentuklah di tempat niki. Dari tahun 97 sampai tahun 2000, di sinilah tempat pergulatan, tempatnya, apa nih, matimbang wirasa, berdebat yang luar biasa, lahirnya seorang buku sejarah PBMM, di sini tempatnya. Dari tahun 97, 98, sampai tahun 2000, kita berdebat sini, gitu. Nika tiang bilang ini tempat bersejarah luar biasa tempat kita niki, gitu. Tapi program yang di pusat, napi mawinan sapunika karena Niki kajang kira klasik pucan niki ada maksudnya niki satu masalah yang klasik itu, masalah klasik yang dari dulu puniki terus jadi masalah di semua kabupaten kota di Bali. Masalah menapi? Karena sering kajang ini dijualbelikan oleh oknum-oknum, sehingga kajang itu jadi mahal. Gitu. Nah, tergerak dari punika lah kita ring pusat punya inisiasi, punya inisiatif bahwa kajang ini harus dibuat oleh semeton dan harus kita sosialisasikan dan harus menjadi barang yang paling murah seperti itu. Dan perlu mahal lagi kita. Pang ten terus okane nak suba raga nulung nak mati, nak suba mati raga malih matiang apa dengar itu. Karena tiang dengar itu harga kajang ini berjuta-juta nih di satu tempat. Nah, makanya niki perlu mangkin ring jero mangku sareng sami uning punapi carane gitu. Kenapa barang kita yang sudah ada kita cari keluar lagi gitu. Itu mawinan iki penting gitu, yang kajang ini harus niki dibuat, harus niki tahu uning makna napi niki kajang harus bisa membuat ring sareng jero mangku sareng sami. Kali ini tiang semua ring Ketua Denpasar sampun punya inisiatif niki untuk menyampaikan ring semeton jero mangku sareng sami mekasan wenten niki gitu. Oke, semeton sareng sami, rahina sane mangkin ring Redite 20 Juli 2025 acara usane nyurat kajang dari rahina sane mangkin resmi titiang bungkah. Nggih, suksma. Suryanin puniki titiang pratisentana Bendesa Manik Mas. Pamekasnyane titiang ngiringang para pinandita, para pemangku sajebag Kota Denpasar. Riangken galah sane becik tur maning mautama galang apadang kadi mangkin puniki. Puniki titiang jagi ngamargiang parikrama. Inggih punika tuntunan katatwaning nyurat kajang pratisentana Bendesa Manik Mas. Om Srim Bhawantu, Sukham Bhawantu, Purnam Bhawantu, Om Kasama Sampurna Ya Namah Swaha. Sapisan titiang lungsur Jero Gede pinaka narawakya nagingin ring sajeroning pidabdab indik kajang. Indik genah lan sanes tiosan ngayang titiang sakadi asapuniki, durus Jero Gede atur titiang galah lan genah. Dumugi dumadak napi sane kaapti rahinane mangkin prasida kadagingan antuk suecan Ida Betara Kawitan. Om Swastiastu. Para panglingsir, para pinandita, dane jero mangku, semeton titiang, agung alit sane maraga suci sane gumanti baktinin titiang, pengurus pusat kasarengin pengurus Kota Denpasar, penasehat, angga juru ring Kodia sane gumanti mudayang titiang, pamilet sareng sami sane tresna sihin titiang. Sane wau pangenter baos Beli Mangku sampun menyampaikan inggihan perkenalan singkat titiang, tetapi kalau dilihat wajah niki akeh jero mangku sampun nenten asing ngenten. Yening sering ke pedarman, yata jero mangku ring Ubung sampun nenin niki sosialisasi ring Ubung dan beberapa tempat lain kenten. Titiang anggen bahasa gaduh-gaduh. Iratu Ida Dane para semeton sareng sami, napi sane kabaosang puniki hal yang sangat pingit sapunika. Kemawon niki duen Ida Betara Kawitan, duen iraga sareng sami, dadosne sebenarnya tidak ada kata price utawi harga terhadap due puniki kenten. Jadi sapunapi antuk mewujudkan puniki dados sane dangan kekaryanin, becik kekaryanin, utama keadegang sapunika. Ratu Ida Dane para panglingsir sareng sami, titiang iriki ring ajeng kadi pangandikan belin titiang wau, pangenter acara. Titiang madeg jero gede ring tahun 2023 ring Desa Adat Besakih, ngamargiang pamargi kuna sane sampun sempat kosong sapunika. Ada tujuh generasi sane kosong, mangkin titiang generasi ketujuh sane mawali ngagem jero gede bendesa ring Besakih sapunika. Titiang adegang Jero Gede ring Purnama Kartika ring taun 2023, kalih warsa sane sampun lintang. Nabin titiang kapaica saking Desa Adat Besakih, titiang madue nabe, Segara Pukulun Ida Pedanda Gede Swabawa Karang Adnyana saking Griya Karang Buda Keling. Raris titiang madue nabe saking Mahagotra Sanak Saptarsi kapaica, raris nabe saksin titiang saking Ida Dalem Semara Putra Klungkung kenten. Nika tidak bisa titiang memilih nabe karena nika sampun pica alam sapunika. Tetapi tidak, napi wastane, membatasi ruang lan gerak sapunika. Di wau naler I Beli Mangku salaman sareng titiang, Jero Gede lesu pisan inggih titiang usan ring Jawi, usan ring Semeru Agung, ngelantur wenten acara ring Pupuan sareng I Beli naler sareng penasehat duene, sedurung nika ring Tabanan ring Tunjuk, nuni dibi saking Semeng rauh jam 11.30 kantun wenten margi pemuputan pebayuhan sapunika. Dadosnya agak sedikit serak, ledangan druenang sareng. Inggihan pendidikan titiang ring sekolah formal, titiang S3 titiang ring Universitas Hindu Indonesia Denpasar. Titiang tamat naler 2023, gelar doktoral titiang ring ilmu agama dan kebudayaan kenten. Dadosnya tentang niki sampun budaya sane wenten ring Bali terkait dengan ilmu agama sapunika. Inggih, karena niki sampun di-framing sapunika, sampun dibatasi bahwa yang kita bicarakan tentang etika tatuaning nyurat kajang dan bagaimana pelaksanaannya, ledangan, tapi ngajeng titiang nenten menggurui para penglingsir sareng sami karena niki adalah hal yang sebenarnya sudah lumrah dilaksanakan. Cuman ring Bali kita tidak pernah terlepas dari daksina kenten. Segala sesuatu di, napi wastane, selalu identik wenten daksina, wenten, napi wastane, sesantun sapunika. Karena di sastra disebutkan bahwa ten dados anak nangun yadnya kantun priutangan, mawinan wenten mapanauran sesantun, ngaturang daksina, termasuk majauman saha sesari kenten. Nah, di balik nika kemudian budaya kita ring Bali sering pisan akhirnya sesari nika menjadi sebuah tolak ukur hutang kepriutangan nika kenten. Jadi begitu nangun kajang, asal sampun kajangne mahal, seolah-olah menjadi kajang sane utama kenten. Mahal dari hal pengeluaran dana kenten. Sehingga wenten beberapa oknum dan realita nika pengabenan memerlukan kajang Bendesa Manik Mas nika sampai 3,5 juta per satu kajang. Dan nika semeton pasti sampun sauninga. Ada yang 1,5, ada yang 2 juta, ada yang 2,5, ada yang 3 juta, ada yang 3,5. Nah, nika kemudian yang menjadi latar belakang ring PBMM, bagaimana kemudian menggali latar belakang sejarah, ados kajang niki bisa mahal kenten. Dan orang lain yang mengeluarkan kajang Bendesa Manik Mas. Padahal secara tatuanya kajang kawitan nika adalah milik Betara Kawitannya, dibuat oleh warihnya kenten. Dadosnya nyaplir niki kenten. Nyaplir niki kemper kenten. Nah, nika mawinan kemudian dibuatlah beberapa kali parum dan pertemuan melibatkan seluruh pasemetonan yang ngaku kenten madue surat kajang. Kemudian di satuan tafsirnya ring Pura Taman Pule nika sehingga di-SK-kan oleh pengurus pusat, kemudian nikilah menjadi gambaran besar dan disepakati daweg nika kalau setelah nika kemudian ada yang ngaku-ngaku madue surat kajang, nika dianggap gugur kenten secara akademisi, karena waktu nika kita minta seolah-olah punya, tetapi sampai kita cari tidak punya. Kenten, karena kita memerlukan, napi wastane, sesuratan, seandainya ada yang berbeda, paling ten namanya sama kenten. Nggih, Ratu Ida Dane, penglingsir sareng sami, berbicara kajang punika sebenarnya ada dua konsepsi nika. Kajang, sinampura titiang membelakangi. Niki kajang, kajang puniki ada dua konsepsi. Konsepsi teologinya, napi wastane, kuno utawi klasik bahasa titiang. Kemudian modern, gitu. Yang sebenarnya keduanya puniki pateh. Begitu kata kajang berasal dari kata ajang utawi ngajang, gitu. Jadi memindahkan, napi sukseman kewentenan kajang niki ditujukan sebagai sebuah simbolis bentuk, kenten, kendaraan untuk memindahkan, kenten. Yen sampun ngajang pasti membawa dari satu tempat ke tempat lain. Begitu berbicara kajang niki, kita tidak terlepas dari pitra yadnya niki pokoknya. Kenten. Begitu pitra yadnya berarti sesuatu yang dilaksanakan setelah adanya kematian, kénten. Tan wénten anak mitra yadnya anak kantun idup, kénten. Durung panggihin nika, kénten. Kecuali dalam konsepsi diksanisasi, kénten. Nika wénten nyéda raga, kénten. Nika ring resi yadnya. Nah, begitu berbicara pitra yadnya ring Bali, puniki konsepnya kekalih naler. Begitu badan dibersihkan, maka roh juga harus dibersihkan. Badan dibersihkan dalam konsepsi pengabénan, niki dibersihkan dalam konsepsi pengerorasan secara umum atau atma wedana. Nah, sedangkan untuk Kajang puniki ranahnya iriki. Ring pengabénan punika, sasampun ngabén pastika nganggén Kajang sapunika. Nah, kenapa titiang maosang klasik dan modern, kénten? Kalau berbicara modern yang masuk ranah pembelajaran ruang kampus dan kelas kadi niki, konsep Kajang puniki ten wénten Kajang berbeda, kénten. Soroh apapun sebenarnya Kajang, komponen Kajangnya pastika pateh, kénten. Ampunang makta kapanatikan niki, oh, raga soroh lén, lén anggon Kajang ni, kénten. Modernnya, konsepsinya, konturnya, kénten. Tetapi isi kekhususannya, wénten khususnya berbeda antara satu soroh dengan soroh yang lain, kénten. Niki mangda uningin dumun, karena konsepsi pamargining sastra, tatwa lan upacara ring Bali punika pasti nganggén empat pilar niki. Sama, béda, dana, danda sapunika. Nah, dalam dua konsepsi nikilah sama kita diciptakan, dilahirkan sebagai konsepsi manusia pada. Ten wénten mara ya soroh A, kemudian Kajangnya lebih bagus dari soroh B, ten. Kontur konsep konsepsinya harus pateh. Mawinan setelah ngajum Kajang wénten upakara melaspas Kajang, gitu. Nah, dané pemangku sareng sami pastika uning. Begitu konsep bangunan dados diplaspas, unsur pokoknya harus terpenuhi, kénten. Ten mungkin jero mangku raab durung munggah, saka durung wénten, wénten pondasi manten ampun plaspas. Takénan niki pemangku dengan konsep napi niki, kénten. Sehingga dalam konsepsi Kajang, kénten, nika unsur pembentuk utamanya Kajang satu dengan Kajang yang lain pasti sama untuk memenuhi standar dilaksanakan pemelaspasan, kénten. Entah nanti dalamnya gambarnya berbeda, sesuratannya sedikit berbeda, nika kembali kepada pakem masing-masing soroh, kénten. Nah, dari perbedaan, dari béda nikilah kemudian memunculkan panatik, kénten. Pasti nak panatik niki. Asal ampun ngorahang Kajang Bendésa Manik Mas, ten kayun nunas Kajang atau nyurat Kajang ring griya, kénten. Karena panatik nika muncul. Padahal panatik niki harus memiliki dua unsur naler. Semeton sareng sami dados panatik, yéning sampun wénten modal kekalih puniki. Modal sakti, kénten, sareng modal bagian dari sakti bala niki. Sakti niki unsurnya pasti wénten dana, wénten adnyana, kénten. Sakti ngarania ikang sarwa jejana lawan karya, kénten. Berarti amun nak panatik, iraga panatik harus ngelah modal. Modal napi? Modal sakti termasuk bala, termasuk dana. Kéngkénang raga mangkin ngwacén, "Oh, yén tiang ngabén, dadi nganggon badé tumpang 11." Pun kénten, pagenian matumpang tiga. Pun kénten, kapas mawarna 11. Mangkin madué jinah ten untuk ngarya nika. Kan nika modal. Setelah madué jinah, ané negen badé cukup kar sing, kénten. Nika makanya memunculkan panatik niki harus benar-benar dipahami sebagai sebuah konsepsi panatik terarah, kénten. Mangda ten sampun ngabén masal, kemudian nagih nganggon panatik, pun ngabén ring désa, "Oh, ten, tiang ten dados nganggén wadah siki sareng akéh, tiang harus didian, tiang nganggén wadah." Ba ya kéto didian ya ngabén jumah. Kan kénten niki, mangda ten katandruan. Begitu konsepsinya ngabén masal, maka fanatisme golongan puniki tidak lagi pada sarana upakaranya. Tidak lagi pada tumpang salunya, tidak lagi pada badenya, tidak lagi pada upakara teben arepan nika, sawa nika, tetapi lebih pada inti dari nika berupa kajangnya. Dan jadi kajang spesifikasi kecil di mana kefanatikan secara soroh nika muncul, kénten. Karena irika wénten pangrastiti, wénten pangajuman, wénten pamlaspasan, wénten benderanya. Kénten, wénten kobernya nika, kénten. Nah, raris iriki dané pemangku panglingsir sareng sami, saking sifat fanatik nikilah kemudian muncul fanatisme organisasi puniki. Punapi antuk organisasi PBMM kemudian mewadahi fanatik semeton niki mangda ten kebablasan. Iraga soroh iraga sebagai jati diri, kénten. Karena tidak mungkin ada soroh lain yang mau dinistakan oleh soroh yang lain, kénten. Miyegan gedé niki. Napi malih anak mengejar soroh mangkin, yén baang sorohné duuran demen saja. Titiang wau kemarin niki wénten pengabénan massal yang akhirnya dalam satu pengadegnya nika ada tiga nama nika ring Penataran Agung. Niki kasuistik niki, kasus niki. Tiang sampai nakénang niki ados madaging tiga nama, napi ingkup niki satu pengadeg yang raja déwata menjadi satu oleh tiga orang, nénten. Jero niki memang tiga nika nenin magentos aran, kénten. Jadi tiga kali dia. Pertama dia belum ketemu sorohnya yang sekarang nika namanya Nanang, kénten. Kénten, tiang tidak sebutkan nama wilayahnya, tapi di Bali Barat, kénten. Nika Nanang Kelor, kénten. Setelah kemudian dia mencari sorohnya, fanatik naik dia menjadi Guru Kelor, kénten. Kemudian setelah dia ke Pura Sejati lagi, kemudian menjadi Aji Kelor, kénten. Mawinan titiang dalam hati sebenarnya bisa tiang singkat, rampet untuk matur-atur ring Ida Betara, kénten. Tidak perlu Nanang Kelor, Guru Kelor, Aji Kelor. Harusnya cepok nika Nang Ruji Kelor, kénten. Pun Nanang Guru ya Aji kan, pun Nang Ruji pun dados nika, kénten. Nah, semeton sareng sami, fenomena nika naler wénten fanatisme ring PBMM. Ada yang masih bergelar Gusti semeton kita, ada. Tiang ketemu nika. Nggih. Ada yang memakai soroh guru, ada nika ring Tabanan. Masih kita jumpai, mungkin bapa sareng titiang pernah nika. Oh, titiang soroh guru driki. Guru nika soroh napi? Bendésa Manik Mas. Tidak mau mereka melepaskan. Nah, nikilah fanatik yang harus diketahui. Oh, memang seperti itu lokal jeniusnya, silahkan. Tetapi tidak pernah boleh dibawa ranah niki untuk ngenyek anak tiosan, kénten. Yéning titiang wénten akénan Jero Gedé harus ten nganggon bawati, ten nganggen api. Dan sebenarnya Jero Gedé posisinya yén ring soroh ring dija tiang soroh paling endep tiang. Soroh paling betén tiang. Yén ampun betén ten ngidang nak ngulungang iraga, kénten. Yén ngaku duur tapi kualitasnya tidak seperti yang diomongkan, ulung iraga, kénten. Banga gelar Surya, nah kan kénten Pak Ida Surya berbangga sekali karena beliau menyatakan diri sebagai Surya. Tapi Surya nika diwujudkan, dibentuk dalam konsepsi napi? Kan wénten kalih niki, sekala kelawan niskala. Sekalanya tiap hari dia harus menyalakan jyotir di merajannya untuk melakukan puja Surya Sewana dekat dengan unsur cahaya sehingga disebut Surya. Pelaksanaannya beliau harus meraga Sang Patirtan. Beliau harus menjadi kamus besar terhadap konsepsi sastra niki. Wénten anak peteng matakén ten uning, yén tiang ngarya sikut merajan amun api. Yén tiang ngarya sikut rumah jero amun api. Berarti beliau sumber dari segala sumber sehingga disebut Surya, kénten. Mangkin kan bahayanya orang lebih percaya hanya disebut Surya tanpa melihat kualitas dari matahari nika, karena Cina sudah bisa membuat matahari buatan, kénten. Ring Bali ternyata akéh surya palsu nika, berbahaya nika, karena akéh niki Surya Usada, ten wénten matahari nika. Inggih. Para panglingsir sareng sami, ngelantur raris. Ring konsepsi kajang Pitra Yadnya puniki identik ring Bali dengan upakara pangarurasan. Kata pangarurasan tidak harus 12, kénten. Niki roras wastané. Konsepsi sastra yang sebenarnya adalah pangarurasan, dari kata ro, artinya napi niki? Dua. Las nika artinya berpisah utawi ngicalang. Mawinan pemlaspas. Kata pas nika juga artinya menghilangkan, kénten. Menghilangkan segala bentuk reged, kotor, ya, ring wewangunan punika. Nah, niki pisah. Napi yang dipisahkan dalam konsesi pangaro rasa niki adalah unsur panca maha buta dados panca tanmatra niki konsepsi kajangnya. Jadi dari unsur panca maha buta niki ring pangabenan menjadi unsur panca tanmatra, separsa, rupa dan lain sebagainya. Nah, dalam perantara gerak niki, perpindahan nikilah kajang memiliki peran sebagai lingganing Sang Hyang Atma kénten. Jadi nikilah driki mobilenya kénten, pergerakannya dari panca maha buta menjadi panca tanmatra, sehingga kajang niki wénten ring upakara pitra yadnya. Yéning nénten Jero Gedé nganggén kajang sapunapi? Makanya driki konsepsinya, yén sampun iksa sakti desa kala tatwa terpenuhi, wajib nganggén kajang. Yéning dumun durung terpenuhi oleh panglingsir kita iksa sakti desa kala tatwa, boleh tidak memakai kajang karena ten uning. Ten uning dija ngrereh, ten uning ngreka dan lain sebagainya. Nah, mangkin iraga purun dados jero mangku, tugas jero mangku kan pangangon niki. Pangangon ngudung dari tidak tahu menjadi tahu, dari start menuju finish. Tapi ampunang ngranjing ke swarga loka dumun. Ngéten, iraga abén niki. Niki perantaranya. Sehingga kajang niki adalah sebuah wahana kendaraan untuk memindahkan konsepsi panca maha buta ke panca tanmatra. Raris kajang niki kadi atur titiang nunian, wénten struktur kajang yang sebenarnya semua soroh seyogianya seperti nika. Begitu berbicara pangaro rasan, berarti ada 12 angkeb kajang, gitu. Kalau hanya satu lembar, dua lembar, menawita ada unsur penyatuan utawi puniki diringkes, atau memang lembaran kajangnya kurang, ngéten. Mangda ten nyanan di kajang ditu adi limang lembar, adi dini telung lembar, adi dini alembar, ngéten. Pun ngéten kata kajang ring Bali sangat identik dengan rurub. Sehingga disebut rurub kajang, ngéten. Karena kajang yang besar niki fungsinya adalah ngerurubin sawa utawi watangan punika, kénten. Sangat berbeda dengan kajang lina yang disebut kajang lina atau pengangge sawa. Begitu pengangge sawa, orang meninggal tanpa diabén pun wajib nganggén piranti nika. Kadi pengulungan, tikeh klasa, raris angkeb prana, dada, sarira. Raris wénten tetindih utawi leluur, wénten surat layon. Nika umum, soroh apapun yang meninggal sepatutnyané nganggén nika, kénten. Nganggén nika, tanpa harus ada upacara pengabénan. Tetapi begitu berbicara kajang, pasti yén ngabén wau nganggén kajang sapunika. Nah, raris wénten 12 kajang punika. Kajang dari bawah punika pastika wénten pertami punika dasar kajang. Usan punika wénten klasa. Klasa puniki dalam bahasa Bali disebut tiker. Klasa nika tiker yang halus nika klasa. Yang ketiga nika plasa. Usan punika mijil utawi kajang pemijilan. Iriki raris wénten ukur. Ping nem wau wénten rurub kajang. Niki wau nem niki Jero Gedé, dija malih nem niki, kénten. Karena harus unsurnya terbentuk 12 nika. Iriki raris wénten kober, wénten kajang ageng. Kénten. Dengan ukur niki nénten ngranjing kajang niki. Niki jinah bolong niki. Berarti wau wénten tujuh. Limanya ring dija Jero Gedé, limanya adalah unsur panca maha buta sané wau. Wénten pangulungan, wénten tatakan, pisang kaikik, wénten angkeb, wénten surat layon, wénten tetindih. Niki lima unsurnya, niki tujuhnya. Niki tujuh. Élingang karena yang nomor 5 niki ukur bukan Sesuratan Kajang, niki Jinah Polong. Niki tujuh dadasnya. Niki Sapta Sunianya, niki Panca Maha Bhutanya. Kedua-duanya digabungkan menjadi 12 kénten. Sehingga nika unsur pangaro rasa. Nah, raris wénten Klakat Kajang. Mungkin ring Denpasar, ring genah tiosan Tabanan berbeda Klakat Kajangnya. Nah, niki wau panggihnya tios malih Klakat Kajang kénten. Nggih. Dados, nah, malih bos yéning wénten pertanyaan utawi pitakén, langsung manten, karena malih bos ten wénten sesi tanya jawab malih, mangda nénten ngelantur, langsung manten. Nah, niki Klakat Kajang yang secara unsur, napi wastané, samkianya terpenuhi 12 kénten. Niki kalau dilihat tengahnya puniki, niki lubangnya satu, dua, tiga, empat. Turunnya tiga, satu, dua, tiga. Niki 12 lubang, niki pangaro rasan. Dipisahkan oleh Panca Maha Bhuta dan Panca Tanmatra. Niki lubangnya lima, satu, dua, tiga, empat, setengah, setengah, lima niki. Di bawah juga pada. Nah, niki ring kampus dan beberapa penelitian, nikilah yang kita pakai paling mendekati dengan angka samkia kénten. Sehingga Klakat Kajang niki, dan niki pernah kita temui di Griya Antasari, walaupun jumlah lubangnya tidak persis 12 yang di tengah. Kénten niki salah satu yang tiang pakai dasar dengan teman-teman ring kampus untuk mengkaji kembali tentang konsepsi Klakat pangaro rasan kénten. Niki. Nah, kemudian para semeton sami, niki komponen-komponen Kajang duéné. Saking dasar Kajang seharusnya niki terpakai oleh semua soroh kénten. Karena dané pemangku bisa melaspas, dané sulinggih bisa melaspas kalau komponennya niki terbentuk kénten. Tidak bisa kita melaspas rumah kadi wau, atap durung madaging, ten mrasidayang nika. Kénten. Ngulapin pun yang paling kecil seyogianya sampun tegep kénten. Nah, raris, punapi perbedaan upakara di saat ngadegang Kajang dengan ngarya niki? Karena niki berlaku untuk orang mati biasa tanpa diabén. Maka proses niki tidak melalui pemelaspasan. Niki cukup dengan pengelukatan utawi kekaryanang prayascita saja sudah cukup niki. Begitu iriki, niki pastika wénten upacara pemelaspasan. Modern yang titiang sampaikan wau, seperti nikilah kerangka modern di setiap Kajang. Seyogianya, kénten. Nah, mangkin wénten klasiknya yang masuk fanatiknya, maka iriki menjadi Kajang kawitan di saat. Nah, niki ada kriterianya. Kapan niki kemudian menjadi Kajang Bendésa Manik Mas? Di saat pertama dibuat oleh keluarga Bendésa Manik Mas. Kedua, mempergunakan tirta pamuput adalah tirta kawitan Bendésa Manik Mas. Atau tirta yang terdekat, tirta kawitan kita adalah tirta Kamulan. Karena ring Guru Astawa disebutkan Kamulan juga ngaran yang kamimitan, ngaran Betara kawitan. Amunapi ageng pitra yadnya ngrereh tirta rauh ategen asuun apikul. Kalau ten nganggén tirta Kamulan, ten puput karyan duéné kénten. Nunas tirta ka Besakih, mendak ka Dwi Parhyangan, Bok Cabé Taman Pulih, ten nganggén tirta Kamulan, ten juga cun nika kénten. Karena perantara sekring pertama yang rerehang ring aliran listrik harus dari Kamulan. Mawinan Ratu Ida Dané para semeton sareng sami nuju muspa ka Besakih, masadok dumun ring mrajan. Ratu Betara, titiang jagi nangkil ka Eka Parhyangan ka Besakih, kénten. Nika sebenarnya konsepsinya. Mawinan kita selalu memakai konsepsi nika. Punapi tirta yang dari atas terpakai, tirta yang paling bawah terpakai. Mawinan agama niki bukan sebuah kendala. Budaya niki bukan sebuah penghambat, kénten. Yén mangkin Kajang dihargakan 3,5 juta, semeton dué ring Kubu Karangasem, ngabén pitra yadnya lauh pangaro rasan sampai malinggih keni 3,5 juta dong. Melan Kajang kan biaya ngabén. Kénten, semeton dué ring Singaraja napi wastané nika? Apa? Né daweg niki. Ring, nggih, daerah Sudaji nika, nika ngabén 48 sawa. Hampir batal ngabén karena dimintain harga Kajangnya 3 juta. 3 juta kali 48 itu kali 50. Berapa nika, kénten? 150 juta. Sedangkan mereka kena satu orangnya ngabénnya 2,5 juta. Kénten. Tetapi di balik nika ternyata titiang pun secara pribadi dan yang lain mungkin ada unsur keteledoran dumun sehingga Kajang kita bisa dijual oleh orang lain, oleh oknum-oknum lain gitu. Karena dari sejarahnya bahwa surat Kajang dibawa ke Besakih, setelah di Besakih dibawa ke Kaang-Kaang, niki saksi hidupnya kantun wénten nika. Jero Mangku Tut D namanya nika. Setelah di Kaang-Kaang, kemudian diminta oleh seorang oknum untuk dibawa ke daerah Gianyar. Dikasih, tetapi jumlahnya tidak lagi dilengkapi 12. Seiring berjalannya waktu, pang aluhan sarana madagang, bedikin ngenjuang liunan maan asil, apin gaénang 12 masih sesaréné bedik, gaénang lima bedik, akhirnya cukup dengan tiga lembar. Selanjutnya dua lembar, cukup akhirnya dengan satu lembar. Dan ada satu tempat lagi yang menyebutkan ten dadi dengokang Kajang, sing dadi buka bén tengahné apa isiné. Dan itu fenomena yang terjadi. Di balik nika sapunapi? Di balik nika kesalahan kita bersama karena kita tidak lagi mengajegkan tradisi leluhur kita. Napi nika? Bahwa Bendésa Manik Mas ten adué surya ring luar, surya ring anggan tetui. Berarti kita sendirilah yang mencerahkan diri kita sendiri dan keluarga kita, ngénten. Bukan tiang ngorin semetoné mapamit uli Siwa masih ten. Dan, tapi konsepsi untuk Kajang ini juga harus dibuat oleh diri kita sendiri, oleh keluarga kita sendiri. Difanatikkan dalam semi klasik dan modern, Kajang niki disebut Kajang kulit. Begitu berbicara kulit, nyén nawang ukuran kulit raga, ukuran bajun raga yang sikut nak lén anggon. Logikanya seperti nika. Anak lén jani orin gaénang baju, nyak cocok ajak bajun raga. Akhirnya keluarlah kesepakatan hukum ukuran, kénten. Mau yang S, M, L, XL, apa double XL, kénten. Termasuk ring genah nunas Kajang, numbas Kajang. Mulai muncul Kajang nista tunas apa Kajang madya apa Kajang utama. Niki terjadi. Kajang nista 1 juta, Kajang madya 2 juta, Kajang utama 3,5 juta sampai 5 juta. Karena ya fanatik, ten nawang anggah ungguh, akhirnya ten wénten aja 10 juta, gitu. Pang lebih utama wén Kajang, gitu. Padahal keutamaan Kajang niki tidak terletak pada nilai uangnya. Bagaimana prosesnya, bagaimana ngadegangnya nika. Tapi yén iraga ampun sugih, nggih, ampunang matapa lacur. Bekaruan ya sugih ngelah mobil, pakaian lux, kénten. Masa ngarya Kajang mangkin ada kain yang paling kasar, yang paling kasar beli. Kénten. Bekal terakhir niki yéning dados antuk nah ni alusan malih kidik. Yang kadi ring Denpasar, kita akan jumpai bahwa Kajang itu terakhir dibungkus dengan kain bebali atau songket. Kan sapunika yéning ring Denpasar. Artinya pembungkus terakhir yang paling utama, walaupun begitu cek di setra kar borbor, tunas songket, tunas, tunas, dia nak apa songket nih kita. Nah, nikalah wujud wirang kita. Mawinan yén ring pangrekan Kajang wénten kain cepuk, wastané kain bebali. Yéning jagi wénten nganggén kain geringsing lebih bagus lagi. Tetapi untuk dalamnya sampunang bongkar malih. Kalau untuk pembungkus luar jagi tunas rauh ring setra durus. Tetapi komponen penting malih bos-bos sinambi praktek sampunang dikirangin malih. Kénten. Nah, kemudian dalam pengadegan Kajang, nika wénten ngajum Kajang. Ngajum nika artinya ngelinggahang, ngajum nika artinya mewujudkan. Yata ngajum Widi, ngajum Puspalingga, ngajum Kajang, artinya ngerauhang, memanggil sang sané kakaryanang mangda nodia nyingakin tur maning malinggih ring Kajang druéné. Kénten. Sehingga wénten prosesi ngajum. Nah, dalam ngajum Kajang niki hal yang unik wénten upakara, upacara, tata laksana sané kabaosang majaum, kénten. Kawénten menjarit. Ya, diwujudkan dalam bentuk tipat bantal disebut majauman. Artinya menjadikan satu niki. Dija semeton taén majauman, begitu ngambil anak istri, rika wénten masrah tipat bantal pinaka sedana jauman. Berarti unsur laki-laki kita berjanji mengikatkan diri kepada merajan sang istri bahwa kita bertanggung jawab terhadap sekala niskala ring merajan. Sampunang sudah ambil anak istri begitu ngelah panak, kutang kawitan ya, ki salah besar nika. Dija men fanatik niki. Nah, coba raga pikir mangkin madué anak alit istri listu ayu misi pun magaé ngaba bekel ya ke rumah anak muani. Orin ngelah panak gén nika so nika raga ten inget nah. Kanistanya nika mangkin balik pada diri. Para panglingsir sareng sami pastika sampun madué rabi, rabi sampun madué eka, bahkan madué putu. Jani orahina muspa ka merajan istri manten bin misi, wah, raga lén sorong, dia raga muspa kemu, kénten. Nika panatik yang sebenarnya salah, kénten. Yang harus kita cari adalah Siwa yang benar-benar kemudian menjadi guru susrusa, menjadi sang patirtan, menjadi siapa pun boleh kita cari. Selama beliau mencerdaskan sesuai dengan konsepsi sastranya. Kénten. Amun griya nika sebagai giri ya, sebagai surya mencerahkan, tongos nunas. Élingang, griya nika adalah tongos nunas. Kalau belum siap menjadi griya, ampunang malinggih dumun. Kari karena nunas banten ji 1 juta, ngaturang pis 5 juta, nu nunas. Kan pun calon masuk neraka kita nika. Pada kadi mangku-mangku di mana pun titiang menyampaikan sedikit, napi wastane materi pasti titiang sampaikan, jangan bangga jadi pemangku, jangan bangga jadi jero gede, apalagi bangga jadi pawati dan sulinggih. Karena kita bukan pemegang tiket surga, tetapi sudah pasti memegang tiket neraka, jero mangku. Sudah pasti nika. Karena kebohongan terjadi oleh pemangku. Tanpa melihat upakara, ampun mantrane pesu kan. Tipat tulud, tipat lepas, ngelepas, sarwa mala, padahal lisne ten madaging tipat lepas, tipat tulud niki. Kayang niki tagihne pun kene Ida Betara Yama, mangku lebihan mantra, mangku ten. Enten. Dan selalu konsepnya mangku nika menistakan. Coba nika. Niki panjak dué rauh kedék, aturanipun ageng, panglungsur ni sing momo saken mangku. Ngatur bedik kalau pang maan liu lho. Terus kénten mangku. Makanya ayo kita rubah sekarang. Puniki wénten tagil, aturanipun sekadi katur ring ajeng. Jangan biasakan bahasa dagang nika muncul ring pangastawan duéné. Kedék aturanipun ageng, panglungsuripun gitu. Pekaruan ya, ketawa jero mangku berarti jero sering. Niki anggén titiang intermezzo, bukan berarti salah nénten. Kémaon ngiring karena mapinunas lewat doa nika adalah hal-hal yang penting, hal-hal yang prinsip. Doa nika kata-kata mutiara di atas kata-kata biasa gitu. Mawinan pasti dari pengungkapannya manten berbeda. Pakulun paduka Betara Kawitan. Puniki wénten panjak dué saking Kodia Denpasar tangkil sampun maprajan Hyang Raja Déwata. Ten perlu tiang ngenyek malih nika, napi nenin tangkil, napi ten mriki ke pedarman, mangkin ampun dados daksina, wau tangkil, kan seharusnya seperti nika. Makanya perlu semeton sareng sami kenal, kenal dengan Betara, kenal dengan pangempon ring pesakit. Jero gedé niki Pak Anu sané mantu. Waduh, dumun nak rajin riki kan. Makanya genah niki genah bersejarah, pada kadi Ida Betara Lebar niki, welakane adalah Jero Mangku Catur, nika berdebat panjang, kemudian beliau madeg sulinggih, kemudian sampun lebar, sampun maraga Betara, mangkin Ida nyingain nyurianin saking riki bagaimana kita berproses ring Kota Denpasar sepunika. Nah, sehingga kita tidak menyarankan harus ke griya A, griya B, jangan. Ke mana pun semeton nika terus. Untuk kajang kita jangan diserahkan ke orang lain. Untuk nyurat sampun. Kalau mau ikut ngayah bersama-sama, ngiring. Tapi kita harus punya andil sedikitnya dalam penyuratan nika. Ring Denpasar, ring Peguyangan sudah sering sebenarnya niki memargi. Sudah berjalan dengan konsepsi generasi muda, ngarya sendiri. Nika justru yang kita harapkan. Nah, kemudian wénten Kajang Siwa. Kajang Kub Siwa utawi Kajang Sari. Nika dikeluarkan oleh Ida sané muput upakara punika, ditandai dengan upacara pengaskaran. Gitu. Yén wénten pangabénan tanpa pengaskaran, seharusnya Kajang Sari ten medal nika. Karena drika wénten kuna abiseka penapaan. Ida mengakui bahwa sang sané kakaryanan sebagai nanak Ida. Makanya dengan konsepsi Ida menjadi nabi, maka keluarga niki termasuk sang sané kaadegang kakaryanan puniki menjadi sisia di Siwa itu. Makanya Siwa sisia berlaku di saat wénten upakara penapaan pengaskaran, ngénten. Men raga ten tapaan drika, ten wénten hubungan Siwa sisia. Napi malih siwan titiang, ten. Dan konsepsi pada konsepsi Pitra Yadnya tidak terikat pada satu griya atau satu siwa. Di mana pun boleh. Enten. Sehingga mangda ten nyanan Kajang Sari drika. Kerep sari kéngkén. Nah, soal Ida mapica atau ten nika hak prerogatif nabi kénten. Selaku nabi nika. Tetapi kalau Ida ngamel Siwa Sesana, Yata Buddha Sesana, pastika setunggil wénten pangaskaran ngangkenin niki nabi, wénten tresna nabi kelawan anak. Mawinan begitu sulinggih ngadeg, sang nabi pasti ngicénin jatu niki bekel. Nah, niki anggén gegamelan. Sareng wénten wisik kénten. Kalau ring Kabudan nika, malam setelah dilaksanakan inisiasi Jero Gedé utawi melinggih, nika malamnya dibisikkan kita beberapa puja, piteket, kewenangan dan lain sebagainya yang tidak boleh diceritakan kepada siapapun kénten. Nika menjadi ala ayu tunggal nabi kelawan nanak kénten. Kalau ring Buddha ten wénten ngelinggihang puja. Ten wénten, yan ring Siwa ngelinggihang puja, yan ring Buddha munggah Weda Agung utawi mungkah Weda Agung kénten. Nika perbedaannya konsepsinya, tetapi intinya sama kénten. Nika ring pamargining Kajeng puniki. Raris mangkin pastika akéh. Sira né dados Jero Gedé, nyén né dadi nyurat Kajeng né. Niki yang banyak sekali. Mulai ampun bahasa klasik muncul malih. Da ngawag-ngawag, melajahin sastra bodoh nyanan kénten. Karena kemudian hal fanatik seperti nika, mungkin benar-benar kita diambang unsur kebuduhan ya, dan gelah iraga nih harus ngaé raga tanpa biaya berat, mangkin meli sik nak lén, sing tawang isiné, dong ambat ya. Iraga kar numbas sesuatu manten cingakan dumun apa isiné. Nyak seken kéné. Tapi begitu masuk ke ranah modern, kemudian ngeranjing globalisasi, kénten. Kéngkén carané berangkat bangké ke Ceko-Maria mulih dadi betara, kan kénten manten konsep kita niki. Sing dadi bin enggalan kén, napi wasan mie instan, seduh pang langsung dadi ajeng kan. Karena realita lapangannya seperti nika. Mawinan wénten mangkin ada beberapa yayasan Bali yang kemudian kembali meng-up lebih baik ngaben di setra adat kita sendiri. Setuju titiang. Tapi tidak pada poin nika manten. Mari kita pelajari bahwa pengabenan punika wénten 18 jenis nika. Kita terbiasa dengan ngaben wah, banten gedé, tampilan gedé, kénten. Walaupun lah utang liu nantinya, kénten. Kalau ke krematorium salah ten, karena rika memakai konsep yang lebih kecil. Apakah perenawa atau swasta geni, atau kemudian memakai danang mantri, bahkan dumanang mantri, sehingga bantennya ten perlu nganggén pebangkit. Ngaben apa do di cenik saja, dikremasi bani ngaben, jumahné sing juari nganggon banten kecil. Nika yang menjadi masalah kita. Akhirnya muncul, nah, kangguang jani pragatang biasa, kayang né di ngaben masal. Dua kali sebenarnya kita keluar biaya yang tinggi hanya untuk pang sing ngenah lek. Kéngkénang raga ten kemegahan, ten kepanasan ring kawitan. Karena kita, gengsi pribadi kita mempertaruhkan kawitan. Padahal kadi titiang sareng panglingsir sareng sami, tidak pernah kita bisa memilih biar lahir dari soroh A, B, dan C, ndak bisa. Yang dadi bana kan pangalah mémé dueg, dadi menteri, bokné lurus, kulitné putih, sugih kan kénten. Raga belekat dari PBMM, biar ja mémé buta huruf, kulitné kelas-kelasan badeng, bokné keriting. Ya itu mémé kita, sing ngidang raga kar harus milih kénten. Karena niki sifatnya hukum reta. Begitu lahir di PBMM, ngiring dados surya ring anggan tetui. Kénten. Fenomena lapangan pasti akan banyak niki. Titiang pernah menyampaikan ring Gianyar, ring Kuda Manis, bagaimana kemudian lebih mempermudah, karena semeton dengan tantangan zaman sekarang yang lebih murah.